I Fiolwen ydw i, a fi wedi rheolwr maes rhaglen sy'n gyfrifol am chwaraeon yma yng Ngholeg Mewn Rhithwir. Mae gennym ni gyrsia lefel 3 llawn amser 2 flynedd yma yn Pwllheli a Dolgella. Mae'r ddau yn mynd ymlaen i'r un cymwystau, ond maen nhw efo slant chydig bach gwahanol. Mae'r cwrs chwaraeon yn Dolgella ydy Agored ac cwrs chwaraeon sgynnon ni yn Pwllheli. Mae gennym ni gwrs BTEC chwaraeon yn Pwllheli a gennym ni cwrs BTEC Agored yn Dolgella. Mae'r ddau gwrs yn gwrs BTEC Busnes Lefel 3 sy'n mynd chi ymlaen i'r cam nesaf, beth bynnag ydych chi eisiau. Fel arfer, mae tua hanner ein dysgwyr ni'n ymlaen i brifysgol i astudio chwaraeon ar lefel uwch, a mae'r hanner arall yn ymlaen i swyddi unau yn lleol neu yn fwy eang ar draws y wlad, dibynnu beth ydy'r diddordebau nhw. Fel rhan o'r cyrsia yma, mi ydyn ni'n trefnu tripiau addysgol sy'n cyfieithogi'r dysgwyr. Da ni yn mynd yn tripiau lleol fel rhan o'r digwyddiadau, neu da ni wedi gwneud tripiau i Gaerdydd neu dros y ffin i weld clybiau pêl-droed llawer mwy. Os oes gennych chi unrhyw ddordeb mewn cyrsiau chwaraeon, dwi'n awgrymu bod chi'n ei cais ar-lein i ddod yma ata ni yn Dolgella neu Pwllheli. Wedyn mi fydd un o'r staff dysgu'n cysylltu nôl â chi a rhaid y cyngor gorau i chi i ddewis y cwrs mwy addas i helpu chi a'ch siwrna ymlaen i lle mynnag dach chi'n mynd. Diolch yn fawr. Sally Parry dwi'n astudio Sport and Exercise Science yn Coleg Menai Bangor. Dwi'n penderfynu ddod i coleg oherwydd bod fi'n cael canolbwyntio ar cwrs dwi'n mwynhau. Dwi'n mwynhau cymryd rhan yn yr chwaraeon, a da ni wedi cael cyfle mwyn cael ein sgowtio ar gyfer tîm pêl-droed merched Cymru. Dwi'n credu fod yn fwy hyderus yn fy hun. Da ni'n cael ein trin fatha oedolion wrach na plant, a dwi'n fwy agor a hapus yn fy hun. Ar ôl y cwrs yma, dwi'n gobeithio ai brifysgol lawr yng Nghaerdydd i astudio physiotherapy. Fy nghyngor i myfyrwyr fysa i ddod i coleg, mae'n hwyl a dwi wedi gwneud llawer o ffrindiau newydd. Dwi'n gwybod nawr beth dwi'n gwneud efo'n nyfodol. Dwi'n mwynhau'r addysg rydyn ni'n dderbyn yn y coleg, a mae'r tiwtoriad eu hunan wedi cael profiadau yn y diwydiant.